এই মুহূর্তের সবথেকে বড় সংবাদ, যুব মোর্চার সভাপতির দখল করা সরকারি কোয়ার্টার থেকে মিলল অস্ত্র। মদের বোতলে ডিসিএম হিমন্ত জনের উপস্থিতিতে এবং পুলিশ প্রশাসনের সহযোগিতায় ওই কোয়ার্টারটি সিল করা হয়েছে। অভিযানে উদ্ধার হয়েছে বিপুল পরিমাণ ধারালো রড, অস্ত্র, খালি বিদেশি মদের বোতল এবং একাধিক খালি কন্ডোমের প্যাকেট। স্থানীয়দের অভিযোগ, দীর্ঘদিন ধরে ওই সরকারি ঘরটি সমাজদ্রোহী কার্যকলাপ ও অসামাজিক আড্ডার কেন্দ্র হিসেবে ব্যবহৃত হচ্ছিল। ঘটনাকে ঘিরে এলাকায় Hello babsong bahai tongbai wansugu norok jotono kahamo tongbai nai babsong norok thamne lugai man khana tene ang tam kok sanane nai norok poila ni simi paithak jora korung nai norok kok no kaham buji man nai kisa misa nai tong ha norok buji mangla ang tene tam kok sanane nai norok je thamne luk mane aro norok lukha khali da seng latha luha tukra tukra awhage burung khabera jak burung Tini tamu amko da sen boy tinggal borok samung nangobo, borok no bunani, borok no tanani, aja karo no cuk na beli samung rok. Am sabon ke, sung soalnya no Tripura wo, kubang mah, politics bodol to. Pesung ke mo ne thane abahay nuk ya, sabon ne thane nuk hingkai, ruling, jeta Tripura wo, ojorat BJP sarkar. Center ko BJP sarkar pia bang center ni kok sana thanglia chini Tripura ni kok sang sana thang nung khoroksa politician gengke tabu hungke গণতন্ত্র ভোট পাইছে যত কিছু হ্যাঁ দিবা যে বরক ni thane bisi ভোট bango o borok no kuplaingo o borok no rule khainai o borok no state chalnai হ্যাঁ দিবা bahaya fight khale politician romke nini thane busu but tong ani thane busu but tong abhai ke meeting misil khaya ganai himot phonuklai je borok ni khomota je borok ni vote bisi kobam bono kuplai nani bono kuplai mo men abosi target ha politician rok bahaya fight khalai ke program khalai yo bono bo hamya sao da bin phasing vote kubang nahar mano bono bo hamya sao da bin phasing borok bisi soton mano jotono kuplai na ni chai toklai abu se main politics in fight piaba Tripura ni jeta BJP bodol ni fight kai onno rokom borok ni fight ngai tamo borok soy mon borok ni thani belai vote kisa borok ni thani borok ruk thanai belai kom borok no hamjaknai borok groi borok ni system no borok hamjakya borok ni gundagiri no borok hamjakya abo ni bago borok ni logi borok groi o borok kore ni bago borok tam tiar khlaikya sung election gana wo hingke sung borok no boi to boi fano sung vote nanani sung chai toknai sung borok ni para thangoi borok ni nogo thangoi domki humki rioi sung buska ni election no sung jesa ga vote nanani abo ni tiari sabo khlaijak BJP bodol khlaijak tini bahaiga khlaijak nor nugoi man khanai aro daseng burung nung khoroksa politician nung khoroksa ungoya gunda bodol ya nung tini gunda bodol ya hingai nung tini o daseng o latha patha tuye je burung khai toni rimani tini aboni main nahar mung to borno toknani tanani bunani abo nahar mung tongana tini o seng o latha o da abo ke burung khai toni ble tini ang muitu maklai o chorawo je gundagiri khainai rokno yakaria hinoi sawai tongnai siri khogoi sawai tongnai ang tini o borokno ang sanani musung nini nok bisingo nung gundagiri choboi toni boi nung phataro public ni buska ngokhai nung sak no kaham hinoi nung phonoknani nai je gundarokno chung phiogya gundarokno chung yakaria tini o yakaria hinoi sawai tongmani aboni ni nok bisingo si burung da seng tuijak ngen nung tini sabono yakari hinoi sawai tam abo to phang gundagiri amo to direct tanani bunani target noroni to abo haino borok hamjagya abo haino borok chajagya main gundagiri ba norok ne bodol si norok ne borok si main gundagiri tini nung asuno khomota tongkhai politics haike thungoi moidana okholai sabon phajing borok tong amo se challenge khaidi
tini je tok bukur khukti khungnani borokno je phiyogia bezal tongo chini bodol no yang rekha bezal tongo abai hine je sawai tongmani tini o daseng abo burung burung hai tone ja hine da tina amso kok kotor sa o daseng bai da borokno khuknani target o daseng bai da borokno humki domki rioi norok bot nanani target tina abai to manglak abai bai norok borokno thani bot manglak tini norok ni target kita mo norok ni uklugo borok kuroi norok o sawai man borok kuroi o borok kuroi ni bagai norok tini o daseng no joma khlai kane samboi tiar khai to ni election ni ba kam hai abai bai norok bot manglak abai bot manglak tini khuknani toknani gunda ba norok si gunda phang media o norok sawai tongo borokno khuknani toknani yakhar glak phior glak bezal tongo tini omhai samani phang phurup norok phonogoi rikha chini thani da seng tongo chuno ma kirinai chung norok na phiogya norok phang borokno challenge riman sibo borokno sigri sokoro khlaioi vote nanani o preparation abohai bai norok ta wansuk de chung ADC election buskango chung no koplai nai chung no dokhol khlainai chung no nanai abhai norok je sawai tongmani o imang abang mungsa daga chukya norok ni gundagiri boi kaham khlaino sine baikha norok o gundagiri tete si norok mano borokno bahai klai para develop khainani abon norok ni thani gurui ti prasarok no bahai klai o jungjali simi phioknani abon norok ni wansung gurui ti prasano hamjago hne norok su simi khlaio phiaba ti prasani bagoi norok tabu 7-8 bosor ti government chalogoi tongo 1 futa ti prasani bagoi mungsa samun norok tangoi maya ko tabu pano ge gundagiri bai tongla norok no samung tangani kebo kebengoi maya norok no samung tangani kebo bada khlaimia tamke norok thani fan tongo norok himot tongkhai norok develop khai phanuki himot tongkhai ti prasani bagai kok sai phonukdi himot tongkhai ti prasani roman script ni bagai kok sai phonukdi norok o jaga kok thaisa pano saya bole gundagiri khaioi da seng burung khai rungoi tinma bai borok ni bot norok manglak amo bai borok ni solution ungya amo bai borok develop ungya amo bai ti prasarok ni manthai manoi thangya pia norok ni khai je jaga kok jaga gundagiri o da seng rungjak tongmani bagai norok gundagiri phono o gundagiri bai norok manglak tabuni ti prasarok o ti prasaya tabuni ti prasarok joto educated joto lekha pora kanang joto sijak nukjak norok ni slai phanosi lekha pora kanang norok thani to lekha pora kurui haino election politics hapka kopal kahone bagai chance makha montri ungkha minister ungkha amsung nable phiaba o tong kosong tongnai public rok nogot chugya phano ungoi mano phiaba lekha pora kanang manghaisi sijak nukjak haisi abo hai bai norok borok ni bot nawai manglak borok norok no choose khaliya borok norok no hamjakliya o 8 bosor norok public ni bagai tamok khlaikha abo borok buji paikha norok no puri paikha haisi puri paikha angai sawo phang 2028 phaya sak o jora na norok ni aboni yagolo nge norok ni jora te kuri norok guni norok no naitu goi kari mangala khaise abo hai jora phainai apur tam khlai nei norok tamo hine bason dinai tamo hine chirik nai apuro boda sanai je chung jora man khai ke chung omhai khlai khamo hinai phiaba o jora tabu norok ni thani tong khlai di phiaba norok khlaiya o jora yak ni keple thangmani yagolo norok maigrom boi sawai mangalag je chung omhai dino chung omhai position to puro chung omhai khlaika norok ni thani kaisa pana norok proof phunogoi mangla khaise norok khlai masi kuroi norok ni imang ekta no chung bahai khlai koplai nai bahai khlai dokhol khlai chung aroni bo luti phuti hoi chanani je kichang misa ngoi tongmani aroni simi chung bahai khlai segoi na sugoi man amon norok ni target norok saw ADC o rang rohoka
o edisi o rang rohmane norong thani kagos ek tukra phana norong purubo phunuk mai haise rohor ka edisi khaya jo norong rang rohor yang jo edisi boroni rohonai boroni rinai ba state si rang riya boroni rang rinai norong just politics o put ni bagoi borno thokai prochar khayoi thokai kok piroi norkha wansugo jung borno thokai sayo ulu banakoi jung bot chini phai jang na hamne phiabo je khananai bororo borok norok ni salai wansuk jak norok 2 step hingga borok 3 step thangjak norok ni sikang step yap ni sajak borok sawi mano norok jumla norok thokai kok sawi dong amo bai borok ni bot nawai mankla abo hai bai norok u additional dohol khaine hinsiri kok tongmani abo norok ni jibono success ungla khaise success ungla saimano norok gundagiri norok jumla norok thokai sanai abo bui jotono norok no sinijak haise engke angabo sanamu sungbai abso norok nijena wansugoi nai di daseng kaisa government ni nokno dokhol khayoi o bisingo jubo morcha rok daseng burung khai delhi no jaga program delhi no jaga hoham dodom burung chalayo nunglayo abo haike gundagiri choli dong borok gundagiri abar buno sabo gundagiri no piogia gundagiri no tokbukor khukti khungnai ya khariya bezal tongo tini o sanai chini borong kana mantri bikas deborma tini tam khlaiga borong no gundagiri bani nogosi abo haite bo tongoi mana bayap sang burung abo haite bo tongoi mana borong thani burung borok o gundagiri o sibisi bisas tongse borong ni borong ni ukulu to borok kari mali aise gundagiri o sibi borok boito tongse o gundagiri bai chungku pelana omhai jora omhai sepan glak noroni gundagiri bai borok ni bud naharnani abo norok wansugoi tongkai abo norok ni belai wrong haise belai wrong decision na norok jodi abhai wansugoi tongkai jung gundagiri khaye borok ni bud nanani ne wansugoi tongkai abo norok ni moha saya wrong decision o gundagiri bai ti prasar ni bud nai mangla nugoi tongdi imang edisu hapnani piawa edisiwo norok hamnani thangai ke norok khomota bo tonga nangano o khomota norok ni thani tola abose sanamdi da sengbo chi sanama bai borok ni thani bot mangala suja kokha bose nge bai sonok ta wanso borok no tuita wanso ha gundagiri ba borok no gle jungna pawara tongo jungna gundagiri bebak no chini yago jung jesapano khlai tongmana mane ko yada borok ni bo je borok kubui politics tam no hin politician haike fight khane no khai borok gundagiri sanambo abar borok je gundagiri borok ni je gundagiri borok ke public ni thani kaham hin phangna nai abo borok buji maya da asu chung buji maya da bai so nge buska go nge borok ni bagai amo suksi nor ta wanso nor comment khai man norok ni wansugoi tongmani comment bisingti norok share khai manai ne norok comment khai di norok ni thought norok ni think tamo borno tuyai ne norok malai nai next video hamai